Souris. Rédemption, tragique et épique. Le sacrifice de Fatou. Il y a très longtemps, dans un village Peul du Fouta, vivait un homme nommé Samba Ndiaye. Samba était pauvre comme la terre sèche en saison sèche. Il n'avait ni bétail, ni champ qui donnait bien, ni même une seule pièce d'or dans sa calebasse. Chaque jour, il regardait les autres avec envie, les riches marchands, les griots aux habits brodés, les éleveurs aux troupeaux immenses. Un soir, alors que la lune était ronde et rouge comme un œil de génie, un vieil homme vêtu de noir apparut devant la case de Samba. Il n'avait pas d'ombre. « Samba Ndiaye, dit-il d'une voix qui semblait venir du fond d'un puits, tu désires la richesse ?»« Plus que tout, répondit Samba. »« Alors écoute bien. Il y a un esprit ancien dans la forêt de Baobab Creux. Il donne l'or, les troupeaux, les terres fertiles, mais il demande un sacrifice. Le sacrifice le plus cher que ton cœur puisse offrir. Je n'ai rien de cher, marabout. Ni enfant, ni frère. Tu as Fatou, ta femme. Celle qui t'a suivi pieds nus quand tu n'avais rien. Celle qui partage ton hâte et ton dernier grain de mil. C'est elle qu'il veut. » Samba rentra chez lui. Fatou dormait, belle comme une antilope au clair de lune. Il la regarda longtemps. Puis l'envie fut plus forte que l'amour. Au milieu de la nuit, il la réveilla doucement. « Viens, ma femme, j'ai trouvé un remède pour notre misère. Il faut aller prier sous le grand baobab. » Fatou, qui n'avait jamais douté de son mari, le suivit sans poser de questions. Sous le baobab creux, l'esprit attendait. Samba prononça les paroles interdites que le vieil homme lui avait apprises. La terre trembla. Fatou disparut dans un tourbillon de poussière rouge, comme avalé par le tronc du baobab. À sa place, une pluie d'or tomba du ciel. Des vaches aux cornes en spirale, des sacs de mil, des tissus damassés, des esclaves, tout ce qu'un homme peut rêver. Le lendemain, Samba Ndiaye était l'homme le plus riche du village. On l'appelait Samba Woulé, Samba le Rouge, à cause de l'or qui brillait partout chez lui. Il prit 3 nouvelles épouses plus jeunes, plus belles, plus bruyantes. Il oublia Fatou. Ou du moins, il fit semblant. Mais une nuit, une voix douce murmura dans sa case. « Samba, j'ai froid. » Il se réveilla en sursaut. Personne. La nuit suivante, la même voix. « Samba, j'ai mal au ventre. » Chaque nuit, la voix de Fatou revenait, plus faible, plus triste. Et chaque matin, une des nouvelles épouses de Samba tombait malade. D'abord une fièvre, puis les yeux qui coulent, puis la peau qui se couvre de boutons noirs. Elles mouraient l'une après l'autre. Samba appela les plus grands marabouts, les guérisseurs les plus puissants. Rien n'y faisait. Les troupeaux maigrissaient. L'or devenait terne. Les champs se desséchaient. Et lui-même commença à tousser du sang. Un soir, il retourna seul sous le grand baobab creux. Il pleurait comme un enfant. « Rends-moi Fatou !» cria-t-il. « Prends tout, mais rends-moi ma femme. » Le vent répondit. Une forme pâle sortit lentement du tronc. C'était Fatou, mais plus mince que l'ombre d'un fil, les yeux vides, la peau grise comme la cendre. « Samba, dit-elle d'une voix qui n'était plus qu'un souffle, tu m'as sacrifié pour ta richesse. Maintenant, c'est toi qui vas payer. Chaque pièce d'or que tu as reçue porte un peu de ma vie. Plus tu gardes l'or, plus je meurs une seconde fois, et plus tu meurs avec moi. » Samba comprit. Il prit tous ses sacs d'or, toutes ses vaches, tous ses tissus, et les brûla au milieu du village en criant. « Je rends tout. Je rends tout à l'esprit. Prenez l'or, mais laissez-moi Fatou. » Le feu monta haut dans le ciel. Quand il retomba, il ne restait que des cendres, et Fatou, vivante, debout au milieu, mais si faible qu'elle tenait à peine sur ses jambes. Samba la porta dans ses bras jusqu'à leur ancienne petite case. Il redevint pauvre. Plus pauvre qu'avant. Mais Fatou guérit peu à peu. Et chaque soir, quand la lune était ronde, Samba prenait la main de sa femme et disait à voix haute, pour que tout le village entende. Il n'y a pas de richesse plus grande qu'une femme qui t'aime quand tu n'as rien. Et les anciens, assis sous l'arbre à palabres, répétaient aux enfants. Méfie-toi de l'envie, petit. Elle te fait vendre ton cœur pour de l'or qui finit toujours par rouiller, et qui empoisonne ceux qui le touchent.